Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Sudan, gua̱a̱th ɛn dan ɛ nyiny dee ni thi̱n, ca lar wut dan ɛn la kuäär Sudan Army kiɛ kuäär dee ni Sudan mɛn cɔal kɛ Chief Abdel Fattah al-Burhan, cɛ lar ɣöö la mi rɛy kɛ na, ca na rɛy kɛ gua̱a̱th dan ŋuɔ̱t ko̱r, la na dhɛ rɛy kɛ gua̱a̱th dan ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. Kiɛ mi ca ram kɛl mi ca jɛ joc, ɛ jɛn gua̱a̱th la mal kulɛ wi̱i̱ a lat kɛ thi̱n. Ɛn ɛmɛ ba ram kɛl kɔn joc kä nɛy, bi nɛy mal, bi nɛy kulɛ nhɔk, kiɛ ba kamda ba jɛ kulɛ lat. Gua̱a̱th mɛn tɛmɛ kɛ ŋot ɛ leth ɛ ci nɛy mal ci nɛy go̱r, bi nɛy ko̱r kɔn pɛl cɛ thuɔ̱k ɛ ca ŋa̱ ca joc ɔ, bi nɛy mal, bi nɛy kulɛ liŋ kiɛ bi nɛy kulɛ nhɔk. Ɛ jɛn lɛr dan cɛ lat gua̱a̱th dan te kɛ ko̱r thi̱n rɛy wec kä Sudan, Khartoum.